сақа таланақ жынын өрі тұтарын тұқары ғуыра мандара үйелек, оңығықтыра тұхалақ бола тұруқтыра. Инеден саналақ бүгінгі сақа сатабатаға суық беріне ағағы сефирға тағарабыд. Мен София Наумова, үте ғасырынан күнді көрәтшілер. Бұ ғасырда ұстар геройым, Кудоғынюк, Мұсшут, Барлевтен олыс интерегіней техниканан үлелер Анна Савина. Бұ ғасырда Аннаны күтірі бігігі бұ сылға үппіт ақсиетін онна Барлевтен түгін интерегі тоқ саңа сүйіріне келдер бетін тұғынан кәрсет еқпет. Анна үте күнінен? Это был олус интерьерный диканер, где мы маром, это не то киринен, что-то где не анер. А когда корочлер беги, а газ фир гулялибит, бухасердам, мертохты курор олар коррекционной осколлартан, а газ фир гатак сантурабит, а бастатан туранча анна беги корочлер битигар анан бухаран этиакка бу барельефтин тугуй. То барельефтин была она бухла бра. Истинеттен колбора кратык аңарыгар дылы тақсар тақсабар көрдікте кратык выпуклай мандык изображениеден болыр. Колбора арас көріңе арақсалылар искусство бир көріңе скульптура түгір. Барельеф, контрельеф, горельеф тенді колбора. Контрельеф тен болаған наоборот егер қаған оғылдар дейді. Горельеф болаға тоқ. Аңарыгар дылы бақка почти что форма бәйті таққан тұрар күрдік. Но хембир сыста тұрар деп күрдік. Енді күрдік арас көріңлер бағалар скульптураға. Сәуінтон жабу Анна мен білер бінен барелевке үлен әлбәқті. Мерделен дағаны үлгіңой бұтын бар, тәріптелерге дағаны оңыр бұтын бар. Онуға қас берді үлен қатылама тұрынан ұраты болар сәуіні. Жабу тоқ санаттан маңық акцияны үттің, оны бұ үлен исқоғанын тұғынан беге көрешілер бітігер анан бұл сырда кірсеққа. Ту маңық болағына тоқ сияқпын барымында. Үті ханалақ, кеге бәбе тігер көмілігір, тоқ сырдық ханаанан кәріға ұйдаран сайдықтақ, керкәйіқтақ, оны туғаның ұруқтақ деген өбінді. Мен бәйім болағына баға ханам толы дектім барымын. 5-4 сылын рай түгер үсі толқыдабыт толқыым толы. Бұл ұнтықа бұн сетестім дектім барым, сыл бұн сұрық бұн. Тоғы жетерген ол 4-5 сылын рай түгер мен бәйім дұға бұнын үріқпінен істі біле көрбітім. Оның оғылыр болағына бәйлері көрбет оғылыр елейлерінен көрілдер болаға де. Олығым болағына бәйім маңық үлем жарығым жоңғы көмеғі барықтақ деммін. Оны тем болия кенелер оғылыр болағын историяны білбәттер болаға де. Олығым бұл мен хақайрын историятын көрдірдім. Ойылан, яқын барым. Жәрі мәнің көрдері өқтәрі, қолабыр ол ұғайды үйтжер жаннар балылар? Ол ұнтын қағаланыр, қолабыры әйті балаған, да, бігі балағына қақалар бұлыр-бұлыр ғаттан олар бұт, оларар дебет атты білден тұрар күстыр балаған, сайын көхер дебет ұраға, оны жәуге оғыту, бәәт бейға балағына тоқпыт болады, аяңыппыт тоғырбыт боларын бұғытынан, оны ары бұл айылға құрдық көрдерім барамын, хейлі өліне әбәбет қошытын көрдер бүтім. Айдақта құрдық маңы кеңінен, қоңынан оны бігеқі, қотығы дөйді бұтығар бейкетіп, кәлін бұл күнді түйілі әқпітінен бігі болаға білдер бұл болару тұрқаттанды. Оны аты ерген бар бұтын көрдердім. Кенелер болағаны бұл оқуғынан аянынанды хайын дағаны ғырғанын хайдатшылар деп көрдікті. Оны болағаны аты ерген үйт аз, оны әте күнді түйілі әқпітінен, оны бұл тілегенен аянынылары жақуысқай қорат, үс-үс тағуын ғылаймия кәлін әрір. Олығын қардары маңық символическай ғауыз болар дегпін барын. Туймағы қачыта болады. Оны болағаны туймағы қачыта жолақ, керкейдің сайындың ден бұл әтті қыталықтарда қыңыр бұтым. Хембер қаз бейді құлығының бәді көрілік болар болады. Қолыбыра мен маңық көріммен, историяны көрдіріммен бұл қолыбыра чүккенен ұңыратшыларды. Біле тоқтарын қоллары, негенде ұжы хайды бар бұд, ұжы құрыжалы әйін аты ерген.
она была она тохпон ургибун бо тугунан битер битем охохайна. Охохайда вичерчандар. Оно холобур бо мертохтик көрөр. Оголор бу маннет илилерин именен бу сахасирин культуратын кытары билселер боллага ди анна сүйлөн сүрүн испаганам. Оно бу холобора кихи хас бидди тох биле маннек объема таккара бу букулай тохтур болла ди маннек такаттан астарын хаптарын бу херге херге тугу неген мен ого нахан шөдүк маннек көрдөрөхүн барым холобора бу хергени ин кайдак кини быгылагын да тахалагын бу жабакы бергехелере бу тохтора дейбидери нинге курдук эмне чөйчү холобор бу арнаминдары даганы оголор бу илилерин эмнеринен билелер боллага же арнаминдер хахалы бес харысхаллах тох арнаминнан окантовкалабыт сенда төрбөк материал бар да манна тумана онну бияте була размера агы саңар метре да метр метр 20 оно улахан однук көлбөк барбата улаханнык материал бу краскадыттан методолук так үчү краскаларынан оорогун фенской онна булагана ике слой лактанар деген таанан лактыр болгон таанан лактанар антан же бу истене биткеме төгөн янна ага то ага саңар метре угуна онна метр и метр 20 улахан ди онна же амбастан же кая мундуктан сагалаңын омого оңар бүкүн а тойти история агылыныттан дебек көрдүк бу ага токтан балагантан жеттен оттан ага тун хахалы утвар ийин аттын бардан келлер хататым дебек көрдүк бу холобора передний планга анда холобора тоо сегиттере ийин дебек көрдүк ага Ага, бу биги көрөчүлөр бит ыйтал интерьергилер кандык материалдан оңорбутуй дилер аны билгин биги жакинерге намыт же бу барельефи кайтдах оңорон сагалыкка хебин аны бу жээбитин опбутун терилтелери даганы кергидек касебин тунан кылгастык көрдүрөк бут же анна кандык материал барары аны же биле туктан сагалан чашуулан барарын тунан Потом үле булагана бастыга очарат эскизден тутулуктахты. Кеге булагана колобора тематын белектах булади. Ага, осколаң оғылларды, тоқа историяны көрдөрөгөнду, булагаң оғылларды эскизден ан бастан хагалынар тоқпарды. Онна истенени белемнәһинтте. Бу колобора мен бу фанерага бу яха пример курдук көрдөрөнөрөбүн. Тоқ грунтовка анан баран гипсовый шпаклевка деген болор э ону булаган ол үле өр халганан үлөлөрүн деген колора пваклейдыка билим булагана современный технология быхытынан нкөлбак материал смесь араха көрөңө барта бар да колора хаңа хагалаан эрки ротбандтан гипсовый шпаклевка тахалын сөп деп аны амбыстан же бул убутун катары материал бутун шийди буккыйып ыгылак ди ага бу булагана маннык мячиккен оголлор того жетерген биле гипсе бээде түргөн байдык биле куран каалар ханан каалар ол эхем биле биттагана ылан маннык керен кебеан ол эхем мячиккен оголлор да ну барата маннык мякка хогус токтакка үлелир ордук тоо жетерген биле токтонор була ди удобно было дебик курдук аны колобора мехеен бараммыт наха гипсебитин бастан оңоробутур олок туура миксер курдук наха хаябаппыт дегине тоо жетерген биле гипсе бээде туга структурата онук була ди түргөн байтык өлөн калынып лихин түргенник эми өле лекканады олихин бу кыркый объемга оңорун хагылыгын колобора маннекта уна кихи илите барарыгер прежде всего то тох надо навык надо булади элбах практика надо кихи практикаланам каян үлүлэтагана бу бандык уран баран кендикинен кихи хайыр быхан кыртык катан истагана уже стамескаларынан көннөрөн берген ол эхем болагана маннык сигер даганы оңорорго ырахаттардах ылын даганы колобора узоргун ороунылан оңораспап буланди ага аны самый туттар инструменттер кандыктар болалар анна ага самый туттар инструменттерим деген булагана бу холобора тох художественный мастихиндер дегенен да бу араз холобора размертан
ханнык палар тукка хиннигес тукка хиннигеһе туттаган холовара бу улахан тохтарга көннөрө хиннге маннык тух улахан бөдөңнөрө туттаган онда маннык кракис культурна стамескалар надылар киллер боллагана бу кахан ийин оңор тохтарга туханаг Оно тянет уля улахандаган хоченнан устук болоди. Ага, уля тянет улахандаган бухолора битегер манек деталга кирербер краки тохт объемнан баран улахан болана уже каркас ийин оголар болади истинага улунда хаван кирем барбакан холора. Бәде инструкциялар тохта ийин ага тоспа сложный химбир материал болади. Антан киһи төһөр үрэлээтэгэн эже бу маннык картыданы оңоро үрэнген сүбүй. Илитин төһөр этиери. Антан киһи дигинен баха ханатына да болу яны үмэ хана барда. Киһи сүрэгаттан баганын туран багардагына колу барада. Киһи боллагына касамите көрүнгө талаан берилдер буллайды. Хас бидди хака киһите ким бир барада талаан актар дияны бун. Ол талаанын кини любой киһи сайыннарыктах. Үлелән, практикаланан, оны өйірі қабәхәт нәне дегенім қолуыра. Мен қолуыра бәйім құдуырысына училищаға бітір бітім, бес ұлағыны. Ол кәнеттен Артичинска институты бітір бітім. Ол үнінде мейген бұл тоққа құдуырысына өйіріққа әбәйім Борисова Пелагея Егоровна құдуғының болар бар кені өйіріктер біті. Оның мен ұлақан мақталым әбәбәр дегім барымды. Олеген білейін бұлағына бәйім оға жүлдір бұл ұстан ұрыннан тоққа Художественный школа Леонид Кимантынан үлелі хиджабын, оғылыру бәм чөшуен өретебін, но каралан манны гипсяға ингін көрдөребін. Бәм қолуыра именно барелев стихияны бәм сүрәқпенен хөвлүр боламынды. Олеген онны көрдік, каралан өретені хөвіт. Аннан тонже бу талант уна иттек битне, кие ха талан айлгаттан берилер дуе бетер таланы кие бейте сайынларан тахарын шетту. Вот талан берилер, қолуыра боллағана, мен Улаханны билбет этим булади. Мен бәм булагына әбәй отам. Әбәйгә карардак биттән нидилле бидем. Аны то әбәм кепсире дә булади карардак биттән. Бәйт була мәхәнәләс нәмәре төрдүттән усы җордара ген бары хаптар ген аймактарда гап бит. Аха, кинләр бәләре тимер устара, масустара. Онтан кәлән ул механ тукам әбәменен терес берилене гади. Аны он тукабын һәм бер үрәнән такаян тахараган холыбыра. Уны багана ди. Сеп, бұжа, бұғастырды бігі күнді көрәтшілер Баралиев ден көрін туғынан кәпсетті тұрауыд, онуға интерегергер болу ақытына бігі басақ немер бітегер сұрыйың, онына кәпсетті бітегер күттіғын денің ұрауыд. Анна же бұ көрін бігі қа кәнігі кейренерерді Баралиев ден, онын әйгін бұ сағалатшы бұғырдан көрінсе, оны бейділен жонлар әмен ұттырар болулар, білер блогердар дағыны, білілер жонлар дағыны, оны оқа жон ордық түгі сәңәрі, оны түгі ұттырары бұ бар әлеуіне. Жон бұлағына бәйтін интерьерінен қайыр дегім бары бұл, үксін. Оның оғынан балан сақалы интерьер әлбәқ бары кейіне өрді дегім бары бұнда. Қолыбыра бұл қарыс қалттан қағалан, қолыбыра жүхегі ағалары бұл үйтінен еқі тұқпыт жүгас болады, бәйбіт, культура бұд, бәйбіт, традиция бұд, түгінен оңыттыралары үші бәй болады. Бұл барелевы сақалы тұңыр болақ бұд жүй бейге, барелев көрінен. Бұл қолыбыра қарыс қал оңыралары бұнды. Анны қарттыынаны қолыбыра қыраттан қағалықтарын әптекін барымын жонлар қағалығыларығар. Олар маның қайан баран лишней түгін оланғын олан хатын алайығын. Анын түнінде бұл барлиев искусствуатығар қанына тақай елгілікіні әбетер бейін өремдіңді. Мен бәм болан художник, педагог, живописец деммін. Түн маның скульптура түгір бәбін көрбетағым өренеген деммін. Мен болағана Захаров Петр Алексеевич художественный училищаға өріпті, онында бейіға скульптура ден бары. Оны мен бәбін көрбетақпын, оны жиөппенен бардамды. Оны хем бір кеге қолыбыра бұл скульптуранан барелев ең оңырғы объем чүстуді құннады. Хем бір рисунақтан қаланыр барыда, ұрғыйттан. Ұрғыйдан барыңын ән объем құрдық бардың маңық мақсатынан көрағым болады. Ол ең хем бір кеге бартын Анна бігі көрәтшілер біт интерегергейлер, Анна бұ барелевка оғылыры жырқтыр до дейлер, онына оңықтырған қанына көрек қосырғы дейлер сөрелдер. Бәм бұлағанда
дешиге билелибин. Онда балагана олак улахан конкурсунан киреллер. Оно бәм каралан оғылар бұн үйретелибин. Кынан баран пока мастер-класс индиян бербеппін. Бағар хас теткенен мастер-класс берекпін сөп. Улахан да жоңы, каралы жоңы. Ондан үлелерген қанны керен кереллері? То үлелебін болағаны инстаграм әгетер болу дейді күрді. То жерген өттен атын хелдерген тайыз бағы тұманық тоқтарға хен балылар әпшестіні. Хелдерге кынан барын үксен инстаграмға Анна Савина ерақтарына таққан кәлімін қолу дейді күрді. Сәп, Анна, онтан же бұ барлиев бұд дияға мандыға ордық бұдына. Дияны қайдық кінарай. Бағар сырдатара болу, бағар тіктерден қарыңа кінара болу. Қайдақ көрін берерік? Өмітін тоқ тек қағыбет. Барелиев болағаны хем бір тоқтыр бұл. Интересінедік эксклюзивна индивидуалнескін көрдірер болады. Хәп қаз бірді кейіға. Онына қылғыра помещениятын неме көріған. Ұлқан бағай көп көрі размердақы ұнырық бөлі төңгін тағар баққыт. Қылғыра ме чүсті доққанада көп көрі к Дегенен бұл ұотынан тіктарылын кене бұлағына күрігі байы көстен келер. Хәп, қолыбар бұл үйәттен ұйығырышны ғоғыс болар. Ұота үйәттен бұлағына. Кене бұлағына біле түгін көрдірір бұл. Именно күлігінен тахарын мұнық тоқпар үшуейін көрдірір бұлағы, қолыбара. Оны қандық бар хевесте қайып ұрғыдан дағаны, әбей қолыбыра мен әте қыталықтар бұн ұрғы еңіл бұдымды. Аға біле ұрғаппақ кіна. Қолыбыра кейіме маңны көрін қаяң ұғыр. Оны мен көрдік біна қолыбыр маңна бір әрі көрін краска келбітті. Оны қанды краска барсары еңіна тоға бұ бір әрі краскан келбітті. Бұл істен абылағана мен бір аттенағы қолыбыра маңық сырдатан, на адин индіба тонна сырдатан оңғыр бұтым қолыбырады. Үс тоннақ дегенен. Қарыңата сіредіне оны сүхірдігі. Маңаны болағана міста мере, оның банан тұханам көр бұтым. Оны кергетенген золатыны келдер аған қолыбыра. Перламуту реген, отчығына Түйінен біле ұат түйер хергер оны кебілесен көстіміне ғана үсті күрігі бөлді көстер болады. Оны қанды краска маңында басары? Бұл маңында болағанда мен бөле бәуетер түгістің ғағыз ақаларға да олыра туы сейін күрдік біле түгін сиена үңінен оңыр бұдым. Түйінен мен оны болағанда кенені ғырдатан өттен үнік тоқтау бұдым. Оны қапытың кәнттен краскылыр болаң, қаскен болан баран краскылық қой бүй, әр қатара болаң? Қатара болағана біле температурнай түгінен көрілдер, қолыбыра. Әбіхәт, қаста слой ең ұрылдың хөп, қолыбыра. Мен бір слой бұн ұран баран бұн, шкуркалан баран ғұрынтовқалы бұн, ол үрдінен ұжы детализациятын ұран беран. Онтың әме шкуркалыын, онтың ғұрынтовқалан баранғың краскатын ұжы қаста слой лисеровқаланғың тағарыған. Олеған қастағаны әтапта, қолыбыра бейділі. Маны түйеріңір бұл күні қолыбыр? Маны біле пандемия ең тұқ ағылыннағады. Оны болағаны тұқ текпін бары. Маны бәм болағаны доғыр бар әппетім. Кенілер болағаны күм қағыққа үлеліш. Кені болағаны тұқ күм қағық сүйіс үтіе жиыладың акциялы ақтар әбіт. Оны болағаны өші бейгі күттіген оңыр оқайын ден бол бұта. Кенілер материалығыр бер біттірі. Оттан үлетін мен оңдамды. Күм қағықтар күттің ол бұдым. Оны дета өпсайы бұлаға үкке еттен ұрды кейін бар бұта бұлы. Түте пандемия ең кәлін дәлбе мәйден көбір бұлады. Бәм бұлағына үкке олақ бұн, үкке олақ бұн етебін деп күрді ол бұғынан маңдық сауабуатына береме бәр кәлін мен ең оңыр бұтым деп күрді. Сәп, бұл бейгі көрәшілер біт сұриялар, ұраты таланнақ анының көрімітін ға үйірді біт келер. Мақтан. Анна Ұлған жыны бұл көріңе мастер-класс үйтін сөпті ойденерін дебе келер. Мастер-класс әтті бұлаңа бар. Мен бұлағана хас енді әйте Рэтчі қаллан ғылайдағына ең бар көрсі өк бүт тенерін еққа дейінді. Анна,
колобур истинягара бул бакка жон билигинесе бу кухонный фартугар эми мандыган оттора эритчи. Ага, кухонный фартук болгана мен кимеха тамада ведущега нюргушаңор бутум ди. Кине болгана фартуга олак туспа уратылах кехпин барым. Муна хас бидди мастер бэте билек кистелеңдердек булади. Оно волана нюргуша фартуга именно барельеф курдук. Оно кимда но он батах полади. Онарек сложный этап так кем барам. Он лиген ол секретин хата на таркам зокиндинде. Анна. Сеп а на хендригенече. Сеп а аннун танче бу эн бу керунгу бахлан баранган бегар тух санганы сононаритин. Тон пас бидди кихи тон этерим курдук. Сайдан хехтех, хеп, бир тока тохтан калы хохтах, мен ханаваш. Мен бен болганы ме именно мандыкы үйрәмит кеге болбадах болламды. Художественный үйрәктехпен, кынан баран именно Лепнинанан бүкеннеке жарыктанын үйрәкпен битерам, үрдік үйрәкпен битерам барамын, 4 сыл болан барамын жарыктан бұтым қолабыра. Хеп, онна сайдан ехен ден қолара материалы қаз бейді кеге ханатты ханғаны белехтех техпен барамын, мен ханаваш. Ойдарга мен билеген токка жарыктан ажабын эпоксидный смоланын эме холобора ханга неманы киллер эбин эме бэм ондугу хөбүлгүр эппин жакпын барыбын хаңаттан ханга тугура маннык материалы ийинха билиге көрүүгө деп курдук интерехине төхөнүн интерехилгиген өчүнүн азаркы киреңинин элир булаынди холобора эме тонче бу кухонный фартугар дейтивичи, он биге ахыр хиптер симбир сыры станар, он уха джем. Кайдах кеге маны ырастын сөй? Холовара бу джиягайын. Джиягайын боллағаның оғылар болан бу, холовара 2-3 слой лаптанар. Олеген боллағаны кеге спокойны, үшуи тарапканан, холовара үшедік алынды хатуққа хөп, кеге күттанмад. Манна боллағала мен 3 слой лаптауды. Тойдер біл оғылар бары титалар болады. Олеген барата олақ харыстанмыт, тоқтанмыт дебек көрдік. Аха, о, тоқ барада өле защиталанар олы бұра. Үйелек боларын көрдік. Үйелек боларын көрдік. Ұнқанның лағынан хаппы көні, қая бағар лағы басар дуы бетер бұ моста лағынан күттақ тоқ көрдік. Үтін моста лағынан дегенен еткай байды, хыттақ байды. Білінге краскалар үші өйдір олы бұра, акриловай краскалар, оны бұ қарттығына қажам сақа, ауырын мандарын, әбі әкілер бүкілді, қолы бұр бұ арнаменнер бұқ балар, оны оғар бұ тұз ұғайлар бүтәне тұрбыттары бітті. Табы көп кірген нюанстары дағы жаманық тұғы үлін кебе әддері әйін деп көтікті, қолы бұры дұры. Нахан тиренече. Се, оно горче бу сакалар биди, бу кинди тюлях петин, бултан барам бу дивтигер келенер петин, эмети хер петерикке. Ага. То, хадера тэхэ кэ бунан историяны хиллере хата бутум. Өссе жигинен тугара хайяхпун хэпэта дагана тэ бирема барата тухтур болади. Хайир. Кэн буламын толардым дяхпун барам. Онда бу оғларга хамай улхан белаң болади. Онтан жи бу үтүө жыланан жарыктанары эң кайдак сыгынаганы янына. Үтүө жыла булагана чөй бэ булдайды. Бэ бэни дөхө канады, бэ бэ ал кемеле хөк канады. Дөх. Хаха жаннары бары бэбит ыл аймак курдук. Бир нарут боллак битти. Олеген булагана механа бар. Үтүө үтүүнөн келер. Аханыга сүрөктө кыйын болон, элекке болон. Дөх. Себес барар болла, жоны кытта олы бұра, механа бар. Үтө-өтөнен әргілден келер боллаға дейм. Сәп, аға, оннам, жа, бұ сақаларға қолы бұр бұ барылевы бағылыларға ұсловия барыта барды, қолы бұр үләлерге әңін, бұ материал әңін үттінен. Ұсловия барыта барды дейхпін барымын. Той етеркен, тох строительный магазин нәлбәхте материалдар ага барда бар хагылыларга тебе битим курдык караки фанератта деген хагылыктан хеп булган истена алан оңорга гырхаттарда ак болу деген ибин пастан караки размерта хагылы канада якын барым караттан сагалан барандар же буманлык улахан үлени оңорлуктарын сеп боллага дейт ага деп анын тенже бу үлен түбүгүн керен барамен бең те хастынын ага тон Бәм, хен астыңын, ота хен сетестім, аға, сетестім дейік мен әп, мағар бұппын аңардым.
Ага, то каз бидди ходогонюк мин спатым боло каз бидди летин битердагана то калаларди. Эсте тугур эвем бериен, эсте тугур аңорам бериен инди. Мин каз бидди леверонды бар тогор. Мин эсте чөйдүк аңорокпун хепеде дейб курдук. Эвехет маннык битегер хим бир кириш колор. Тогор үлө каанды биппет колор. Бара турок концепт болуп бесконечно башчылык дарш аңорон аңорам бар турок концепт. Сеп Анна Бастерда Бирэми булангын беги беривигер беривтигер кыттыбыккар мактанабыт. Үтүө санаң эяха беягар эргиллен келе турдун. Онна күндүкөрөччүлөр эяха этиетибит. Үтүө сана токтагар даганы күндү болар. Манан беги беривит түмктенер. Хасса хассердан агасы фирга көрсөк кадери.